No, no pasó, juez. No, sí. Y bueno, había uno chiquito, lo hicieron poner camiseta al revés. Como tenía este pleno. Y lo re contento de acá y le dieron que se dé vuelta a la camiseta. Ah, empezamos mal. Es la primera pelota, la madre nos está alentando por el hijo. Bien, Pepo. Uno. Ay, Palanga ahí. Va pidiendo la cosa. Fue eso. Damián, vale. Vamos a ver la patita.
tu pie, por favor, te cae trompada. ¿Cómo es eso? No. Está llorando. Están perdiendo. Pero llora siempre. Pero en medio de la una. Ah, Me decía 8-2, te digo. no, me sorprende que lloran aunque sean amistosos. Ya salí, ya salí. A los dos goles muy boludos. Durmieron en defensa y chao. Pila. Habla. Dale, dale. Pero vayan a buscar la pelota también. La pelota que viene, que duele que la saca la... Ni se preocupa de jugar. Muéstrense, por favor. Está muy capaz. Y aparte uno puede venir. Por fin ataca uno. Parala. Buena. Adentro, vale. Está jugando adentro. No, un amistoso, se lo dejaba pasar. Después en liga ahí lo sacan de uno. Che, ¿querés que se hizo micrófono? Dale. ¿No hay más, querés?
Te va a caer el teléfono. Y bueno, vos lo preparás rico. Ay, Jesús. Vamos, Tinto. Pacho, vamos, Pacho. Correcto, se quiere. ¿Acá vale piso? Sí. Terminó el primer tiempo, vamos a cortar y vemos el segundo. Segundo tiempo comienza. Se ve nada, estoy sentado. Ay. Está grabando, no sé buscar. Sánchez. Sánchez. Ah, largo, largo. Peguen al arco, por favor. Largo, largo, ya hay una nueva. Sánchez lo tomó. Ahí va. Pero bueno. Está muy junto.
sea, qué paja. Está nervioso. No, te piden. Horrible, estoy temblando todo. Bueno, la pulsión. Pero ¿sabes dónde está la pelota por lo menos? Ah, ya. Sé que acá se ve. Ahí va Damián, ahí va Damián. ¡Bumba! Ahora sí, cabezazo. Era un golazo. Ay, cabecea. Y vos entrenás, jugás, ¿cómo jugás? ¿Qué pasó acá? ¿Ya jugó el truco? No. ¿Querés meterle ahora al agua y metemos otra parte de jugo? Claro. Píale. Ah, qué paja. Pégale al arco. Ay, pégale al arco. Listo, aprovechá. Ay, qué paja. Pará. Sí, comprate, viste, El trípode. Los del subte son baratos. Un gol, dale, un gol. 2-1. Pepo, correte. No les pegan nunca al arco.
5 minutos. Péguenle ahora, péguenle. Qué paja, amigo. Paja la hora. Píale, píale. Ahí va. Ahí se ve que pega todo el mundo. De puntín no. ¿Ah?
Ya termina.